Si estás en un avión que está a punto de estrellarse, la mayoría de la gente piensa que debería prepararse envolviéndose como una pelota, pero eso es lo que no debes hacer. En cambio, ponte en posición de soporte, inclinándote hacia adelante y cubriéndote la cabeza. Esta posición ayuda a proteger tus órganos vitales y reduce el riesgo de lesiones en la cabeza, el cuello. Al inclinarte hacia adelante, también minimizas fuerza de impacto en tu columna vertebral, aumentando tus posibilidades de supervivencia durante situaciones de alta